Ni inkuru idasanzwe kandi iteye amatsiko. Mu gihugu cya Algeria haravuga inkuru idasanzwe yasakaye cyane ku mbuga nkoranyambaga no mu itangazamakuru, ivuga ku bagabo batatu bakomoka muri Nigeria bafashwe na polisi ya Algeria bakekwaho kugerageza kwinjira muri Espagne banyuze mu buryo butemewe n'amategeko, biyoberanyije bigira nk'intama. Iyi nkuru yatangaje benshi kubera uburyo budasanzwe aba bagabo bakoresheje mu gushaka kurenga imbibi z'ibi bihugu. Nk'uko byanditswe ku mafoto yasakajwe, abagabo batatu bafatiwe mu gace kari hafi y'umupaka wa Algeria, aho bivugwa ko bari bateguye umugambi wo kwambuka berekeza i Burayi. Bivugwa ko bambaye imyambaro imeze nk'iy'intama, harimo n'udupfukamunwa twari twakoze mu buryo busa n'ubw'amatungo, mu rwego rwo kwihisha no kwivanga mu mukumbi w'intama wari uri mu modoka itwara amatungo. Amakuru akomeza avuga ko aba bagabo bari biyoberanyije mu mukumbi w'intama zari zigiye koherezwa mu kindi gihugu. Intego yabo ngo yari uguhisha isura n'imiterere yabo kugira ngo batamenyekana n'abashinzwe umutekano ku mupaka. Nyamara ubwo bageraga ahagenzurirwa imizigo, inzego z'umutekano ari bo bapolisi batangiye gukeka ko hari ikidasanzwe kiri muri uwo mukumbi. Umugambi wabo waje kuvumburwa ubwo abashinzwe umutekano bagenzuraga neza imitwaro n'amatungo byari biri muri iyi modoka. Bivugwa ko abapolisi babonye ko hari intama zifite imyitwarire itandukanye y'izindi, ndetse zimwe muri zo zigaragaza ibimenyetso bitari bisanzwe ku matungo. Nyuma yo kugenzura neza basanze hari abantu bihishe mu myambaro y'intama. Aba bagabo bahise bafatwa bajyanwa kubazwa. Amakuru aturuka mu nzego z'umutekano avuga ko bakekwaho kugerageza kwinjira mu gihugu cya Espagne mu buryo butemewe n'amategeko. Bakoresheje amayeri adasanzwe. Uyu mugambi wabo wagaragaye nk'udasanzwe kandi uteye impungenge, kuko wagaragazaga uburyo abantu bamwe bashobora gufata ibyemezo bikomeye kandi bishobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga mu gushaka kugera i Burayi. Iki gikorwa cyongeye kugaragaza ikibazo cy'abimukira bava ku mugabane wa Afurika berekeza ku mugabane w'u Burayi bashaka ubuzima bwiza kandi buhendutse, ndetse bubazana n'amafaranga menshi. Benshi mu rubyiruko bahura n'ibibazo by'ubushomeri, ubukene n'ibindi bibazo by'imibereho, bigatuma bashaka andi mahirwe ahandi, aho akenshi bimukira ku mugabane w'u Burayi ndetse na Amerika. Nyamara inzira banyuramo akenshi birimo ibyago byinshi, birimo gufatwa, gufungwa cyangwa gupfira mu nzira. Inzego z'umutekano muri Algeria zatangaje ko zizakomeza gukaza ingamba no kurinda imipaka no kurwanya abinjira mu gihugu mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Zasabye kandi abantu kwirinda kugwa mu bishuko babizeza kubageza i Burayi mu buryo bworoshye kandi bwihuse, kuko akenshi bitangira neza ariko bigasoza nabi. Nubwo inkuru y'aba bagabo batatu biyoberanyije nk'intama ishobora kugaragara nk'idasanzwe cyangwa itangaje, igaragaza uburemere bw'ikibazo cy'ubwimukira butemewe n'amategeko bikomeje kuba hagati ya Afurika ndetse n'u Burayi, cyane cyane muri Maroc ujya mu Burayi ndetse no muri Algeria ujya mu Burayi, cyane cyane mu gihugu cya Espagne. Igaragaza kandi ko bamwe mu bantu bashobora gushyira ubuzima bwabo mu kaga kubera icyizere cyo kubona ubuzima bwiza ahandi. Kugeza ubu aba bagabo baracyari mu maboko y'inzego z'umutekano, mu gihe iperereza rikomeje kugira ngo hamenyekane niba hari abandi bafashije cyangwa niba hari itsinda rinini ribiri inyuma muri uyu mugambi. Iyi nkuru yakomeje gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga, ituma benshi bayitangaho ibitekerezo bitandukanye. Bamwe bayifata nk'itangaje, abandi bakayibonamo isomo rikomeye ku bijyanye n'ingaruka zo gushaka kwimuka mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Mu gusoza iki gikorwa cyerekanye ko nubwo abantu bashobora gukoresha amayeri menshi mu gushaka kugera ku nzozi zabo, amategeko n'inzego z'umutekano bikomeze kugira uruhare rukomeye mu gucunga no kurinda imipaka. Ni isomo rikomeye ku bantu bose batekereza gukoresha inzira zitemewe n'amategeko mu gushaka ubuzima bushya, ko bishobora kurangira mu gihombo no mu bibazo bikomeye, aho bagerageza kugera ku ntego zabo bari bafite ariko ntizigerwe.